الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гьаб мажлис баракатаб, кӀиазар квешаб мажлиса нахъе чӀвалеб хӀакъикъияб мажлислъун гьабеги. Гьанже гьаниб гӀемераб бицунеб буго, диналъул вацал, гьаниб чӀахӀиялги руго, гӀисинаялги руго. Жибго нилъеца гьаниб бицараб жоялдасан цониги дарс, ай, гьаб мажлисалдаса хадуб, дица щиб жодай хисизабила, цинги сундеда цӀикӀкӀун кӀвар кьелин абунани, Къуръаналда Аллагьас рехсон буго цо чиги умматлъун, Ибрагьим аварагасул рехсолеб бакӀалда. Гъолдаго релълъун нилъеда рагӀула, цо росулъ цо чи вукӀани гӀолила, амма гъосул ракӀ букӀине кколила имам Шамилил муридасул гӀадабин абун. Гъодина заманги бихьарал чагӀилъидал гьанир ругел. Мисалалъе босанани, гьанже Хьаргаби районлъидаха бакӀарун бугеб, Хьаргаби имамлъи гьабизе вачӀайин, рахӀимагьуллагь, Сидикъ ГӀали-хӀажиясде абураб мехалъ, гъос данде жиндие машина къварагӀуна, жиндие рукъ букӀине ккола, яги жиндие зарплата букӀине кколайин абичӀо. Гьаниб чӀахӀиялалда лъала, гъос абуна, гьада турбазаялъул бакӀалда мадраса гьабуни вачӀинин абун. Кутакалда дол рачӀине къварараб хӀал доба жаниги букӀинчӀеб мехалъ хӀукуматалъул рахъалъан. Ва амма гьебго чӀахӀиялалда лъала, гьенир рукӀана муридзаби, щибаб росулъ цо-цо кӀи-кӀи абилаха, гьагъав имам Шамилил муридзабазул гӀадаб ракӀ бугел муридзабийин абураб мехалъ, жал ракӀалде щолел. Гьагъаб буго нилъер заманалда букӀараб жо. Гьанже гъол муридзабазул букӀараб гӀанасеб диналъул гъират, ревность гьанже цӀаларазул бугодайин ккола нилъеда цо-цо мехалъ. ХӀукуматалда хурхарабги гьезул букӀараб къвакӀи, цинги диналда хурхаралъулъги гьезулъ букӀараб къвакӀи. Гьанже букӀана абун жо бицараб мехалъ нилъ хвасарлъуларо, щайгурелъул бищун хӀинкъизе ккараб жо буго, Гъуни магӀарда имамасда дандбитӀалихъ 20-30 сон жинда цадахъ барал наибзаби ратана, диналъул вацал. Гъо сахаб гӀолохъанлъи имамасда цадахъ ун букӀана гъозул. Инсанасул балеб гӀумруялъул бищун сахабщинаб заман гъозул имамасда цадахъ букӀана. Ахиралда дандияб рахъалъ ратизе кканани, сабабалъе ккараб жо кибго тӀахьазда рехсолеб хӀуббу дунья, дуниял бокьи бугоха. Гьебго дуниял бокьиялъ гурони, жакъа къоялъги гьел имамасул наслуялъул, гьезул нух ккурал, гьезул нухда хьвадулезда данде рахъине кканани, гьебго дуниял бокьиги рекӀелъ балъго гьабун бугеб нифакъги. Гьеб кӀиябго гореб тӀокӀаб сабаб букӀунаро, Аллагьас гьел киналго нилъ, тӀоцере нужее гьаб бицуневги нижги, хадуб цогидалги гьелдаса киналго Аллагьас цӀунаги. БукӀана абун бицараб жоялъ хвасарлъула нилъ рукӀараани, гъо Абу Жагьалилги, цинги гъора гъоб заманалда рукӀарал къурайшиязулги гъозулги хвасарлъи умумуздалъун тӀоба букӀинаан. Гьагъал умумуздалъун нилъеца чӀухӀи гьабулел гӀадинан, нилъеца махӀрум гьаризе бегьуларо нилъер наслаби, ва нилъедаса гъоз чӀухӀи гьабизе. Гьанже гьеб нухги гӀажаибаб заман бачӀана гьаб ахирис гьаб кӀиго моцӀалъ загьирлъараб жоялъул пикру гьабураб мехалъ, гвангъун бугеб бакъ, гӀаламалъего хинлъиги канлъиги кьолеб, нилъер беразул бецлъиялъ гьадаб бакъалъ хинлъи кьолайин абун, вахъа-вахъараб мажлисалда доказать гьабизе кколеб. Нилъеца нилъееги суал кьолареб, гьабгощина имамзабаз гьаб бицине ккеялъе гӀилла, цощина дир беразда бихьунгутӀиялъ бугодай гьаб? Гъодина суал щивав чияс кьунани, вагь, бицинего ккеларо гьадинан, байбихьарабго, бичӀчӀана имамин абулеб хӀалахъе нилъ ругилани, гьаз нилъее гьаб гӀемер бицине букӀичӀо. Гьединабго мисал гъозул букӀараб, мисалалъе, лъиданиги квеш букӀине абулеб жо гуро, доб Хьаргаби тӀоцебе доб мадрасаялъул суал бахъараб мехалъ, цояс эхедеги вахъун абуна, жинца дила жиндир лъимал духъе кьезегӀан школалде ритӀилилайин абун. А нижер гӀисинал чагӀаз гъолъие жаваб букӀинчӀо, амма гӀалимзабазул жаваб камураб жо букӀунарелъул, ва рахӀимагьуллагь ГӀали-хӀажас абуна, дуца дурго лъимал бокьаралъуре ритӀизе бегьулила. Ва амма жиндие цо суал бугила, гьадагӀанасев чи гьеб клубалда вукӀанин абун гьереси кколаро. Амма цо суал бугила, 11 соналъ гьезда цеве битӀараб лъимер, яс, хъизан, боцӀи, гьезде божилъиялда тезе кӀолищила нужеда? Жинда аскӀоб лъабго моцӀ барав чиясде жинца гьеб кинабго божилъи гьабулила, божилъи гьабун тезеги толила. Ниж-нижгун гӀузалги рукӀана гьелъие теялъе. Гъодинаб аманат букӀиналъ тӀибитӀула гъозул рагӀи цебе. Гьанже нилъеца нилъеде ккараб эстафета абилаха, гъоз кьуна нилъехъе. Хадусеб гӀелалъул жавабчилъи нилъеца кин кьезе бугеб? Гъодинабго цогиги мисал, дов Дарада Мурадаса мунагьал чурав ГӀали абун врач вукӀана, гьанив гӀемерисезда лъалев ватила. Гьадинан разгар рабочего дня абилаха, хӀалтӀул заманалда ватана нижеда гъо тӀаде щварав чиясда рагьизеги рагьун, СагӀид-афандиясул тӀехь цӀалулев. Гьагъавгощинав чиги принимать гьавун дила, гьас кӀиабилеб тӀехь хъван рагӀулила. Ва къватӀибе бачӀинали гьабаги цӀаличӀанани, жиндиса хӀалихьатав чи вукӀине дадила. Гьаб бициналалъун дие къокъ абизе бокьараб жо буго, АхӀмад-афандияс къуддиса сирругьу абуна, гьаб наследствоялъеха нахъа жиндица лъималазе щиб жо тарабин абунани, гьал СагӀид-афандиясул тӀахьал гьезухъе кьеялдаса кӀудияб ирс жинда лъаларилайин абун. Гьединго Инхелеса кӀудиясул рагӀи буго, къуддиса сирругьу, гьаб хъизаналъ СагӀид-афандиясул тӀахьал цӀалулеб мехалъ байбихьуда, ракӀ гъобехун гьетӀизе гурин абун, жинца цӀали дагь гьабиинцин абулаанин. Гьединго ГӀали-афандиясул рагӀи буго, гьал тӀахьал къватӀире рахъизелъи лъан букӀарабанани, гьал СагӀид-афандияс гьал тӀахьал цӀализе гъоб заманалъ щун вукӀарани, жинца гӀелму цӀализе вукӀинчӀин абун. Гьанже дие гьалдалъун къокъ абизе бокьун буго, гьагъал тӀахьал нилъеца цӀалун рукӀараланани. Гьанже цӀалананигицин. ХӀатта жеги къварилъиялъе ккарав, захӀмалъиялъе ккарав, жеги туснахъалда жанив вугев чияс абулаан, гьеб тӀехь рагьизеги рагьун, цӀализе байбихьараб мехалъ бокьараб бакӀалъа, 10-15 минут иналде жиндир ракӀалъе жаваб щолаанила. Гъобги цӀалула гьечӀанани, тӀаде редакционный советалъул бетӀерлъун вугев АхӀмад-афанди, тӀарикъаталъул шейх, Дагъистаналъул муфти, гъосул цӀарги тӀад хъвараб казият, дица цо хъвана, кӀиго хъвана. Мисалалъе, гьабсагӀат добаса бачӀанани кагъат МухӀаммад Сайфуллаевица абунани, лъица гьаб Дербенталде щвезабилин абун, 90 процентани эхеде бахъине буго. Гъоз эхезеги гьечӀо гъобе щвезегӀан 2000-3000 гъурущ бензинахъалъуб бухӀуллъи. Ва амма гъобго рисалат, гъобго кагъат жихъеги щвана, дица хъван бугила гьеб. Гьанже цо многоэтажкиялда, цо санагӀалъ гьечӀев цо чи кканани, гъоб заманалда абилаха цо вагьабияв кканани, гъобе спецоперация абуни донго биххулаха. Гьанже заманалда абила, гьагъа многоэтажкал ккана цо санагӀалъ гьечӀев чи, токалъул, лъел, цо тадбир гьечӀев. Гьагъав чиясул токалъулги лъелги тадбир гьечӀанани, гьагъаб канализация засорить гьабунани, цохӀо гьагъасейищ зарал букӀунеб? ГьагъадагӀанасеб зарал букӀине буго нилъее дагьабги цӀикӀкӀараб ахираталдехун борцанани, гьагъаб нилъехъе щвараб рисалат мадугьаласухъе, цоги миллаталъул чиясухъе щвезе гьабизе нилъеца хӀаракат бахъичӀани, диналъул вацал. Гьелъ дир нужеда васият бугеб жо буго, гьанже рахъун мадрасабаде кьун цӀидасан насара янсуру нуца бачине дица абиларо, гьал имамзабазухъги гӀенекке, ва амма гьагъал тӀахьал цӀаланани, гӀемерисеб гьабсагӀат лъугьунеб бахъунеб жогицин гъоба жаниб хъван буго. Цогиги цо мисал бачина, 12 сонги бан жанив туснахъалъув тӀамурав гӀурусав бусурманлъарав, жаниве ккелалде вагьабиязул гӀитикъадал вукӀарав, дове жаниве цадахъ тӀарикъаталъул чи ккеялъ тӀарикъаталъул гӀитикъадал къватӀиве вачӀарав. Осул къиса халатаб буго, дица гъос абураб цо рагӀи бицина нужее. 12-абилеб соналъ абураб рагӀи. Жинда нужер дагъистаниязул бичӀчӀунареб кӀиго жо бугила. Цо, гьав муфтиясда нахъвилълъине кканани, нужер ахӀмакълъиялъул рагӀа-ракьанде щвей щиб дила, исламалъул тарихалъул байбихьудаги, имам Шамилги, Сайфулла къадиги гурони, загьириябги батӀиниябги халафат, ай тӀарикъаталъул устарлъиги, муфтилъи абе гъозде, амирлъи абе, имамлъи абе, цо чиясулъ бугеб букӀинчӀила. Гьанже яги нахърилълъичӀого рукӀине ккани нужее щиб дила къварараб? Гьанже кӀиабилеб дуда бичӀчӀунареб щиб? КӀиабилеб жинда бичӀчӀунарел цо гӀарзаги хъван судалде нужеца цо чи кьей. Гьеб щибин абуна гъов къватӀиса вачӀарав чияс, нилъер хал цӀикӀкӀун кколелъулха. КӀиго бусурманчияс дагӀба ккараб мехалъ судалиги кьун, кӀиявго чияс кодоб бугебщинаб жо чӀехьолила дов судиясе. Ахиралда кинабго лъугӀараб мехалъ муфтияталде рачӀунел маслахӀат гьабизе. Гьеб кӀиябго жо бугила жинда нужер дагъистаниязул менталитеталъул бичӀчӀунареб жо ин абун. Гьагъав вуго гӀурусас абураб жо. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ гьабеги, хӀакъаб хӀакъаблъун бихьизабеги, батӀулаб батӀулаблъун бихьизабеги, хӀакъалде нахърилълъине тавфикъ гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.